se proyecta, suena como un rugido. ¡Wow! Sigo aquí, no puedo más. El sonido de la calada del huido, lo hacemos así continuo. Y mira que yo opino, pero respeto a todos, encuentro el nodo. Soy el cabrón que saca de la mierda el lodo. Más abajo hay piedras, más abajo hay rocas, más abajo no hay un núcleo, hay un sol interno. Yo lo digo así de húmedo, tengo entrenado el hígado. Tú díselo así, hijo de puta, que lo hace contando los números. Yo soy más tangible, soy más perceptivo, soy más intuitivo que muchos dicen. El que mise, normal que lo pise, normal que sintonice este rollo que me cocino, que me guiso. Estas manos hicieron un teje maneje que cualquiera se cagaría en la Santa Inquisición, aquella acción. Y de por medio, soy más extraño y soy más raro que un dinosaurio. Me cago en el rapper del milenio, si estamos con el cauce de Cerín en Dalía. Poco pilla de aquí, comparto lo que dice. Ustedes saben que yo por el fin me deslizo, una sesión exacto. Si podemos hacer los rounds, podemos hacer los infartos, pero saber lo que ha sonado, siempre estamos aquí haciendo esto. Por eso es que estamos en conexión con la naturaleza. Yo me siento todo apuesto, lo que sé, pero por eso es que respiro y soy sincero. Muchas veces respeto al resto, y es por eso que respecto a esto que dije. Puedo decir que iba a decir una canción, pero no iba a tener tanto sentido como la mierda que le estoy dando relación. Tú ya sabes que no hay comparación. Bueno, en verdad sí, estamos todos aquí con esta misma acción y algunos lo hacen bien. Yo. Ahora por aquí nada, está supuesto. Yo también apuesto a que el rival ya anda un poco puesto. Yo le tiro al caballo más apuesto y por eso contra el resto. Porque si conozco las palabras son maestro. Se la paso al rumán. Tiene ganas de decirme aquí algo en tu serio. Grita, yo lo valgo. Yo lo valgo. Mira cómo te echo en el culo polvo de talco. No. Te cuezo rápido, mira cómo lo hago con mi gente, somos hábiles. Mira cómo lo hago, no gimos. Mira cómo me he liado, pero me pongo el tutú. Mira cómo yo hago, mira cómo lo hago. Estamos en el arroyo con la cerveza en el lago. Tómalo, boom, boom, como me expreso. Oye, hermano, pronto me voy a ir preso. Voy a matar cabrón de la corbata y del traje que quiere darme un trabajo y por el culo que me baje. No, no, no me voy a poner a cuatro por él, no. Voy a poner a cuatro a su hija y a su mujer. Yo, mira cómo lo hago, no quiero su corbata. Oye, mira, rumano, canta hermano y te espanta. Yo, no, eso es típico de la clase obrera. A mí me la suda, tío, no me traten de cualquiera. No voy de fiera, hago esto de mil maneras. Pero no me gusta cuando me ponen barreras. Estoy aquí, en mi órbita y se me acaba el beat. Pero me da igual, aún tenía cosas por decir. Y sigo, con otra fase prosigo. Y si digo lo que digo es porque no me las pienso. Pinto un lienzo y no estaba en blanco. Estaba ahí, para que alguien viniese y te contara algo a ti. O a mí, o al que estaba a mi lado, que iba todo colocado, eso no es lo que quería decir, pero da igual. Esta mañana me he levantado, me he hecho un colacao y me iba a cortar el pelo con uno de rama. Tú ya sabes, no me faltaban ganas, estaba muchas putas, vestía con el pijama y me pasaban las fotos, pero a mí eso no me gusta. Me dicen llaman porque le gusta mi hierba. Y de momento este no se olvida porque recuerda las palabras. Tú ya sabes, no soy un nigga y otros me vacilan como si fuesen kila. Pero me la suda. Tú ya sabes, la próxima rima iba con la estructura. Y aunque vengan por encima, me la pela, la tengo dura. Pa' partirle la cara y dejarlo sin dentadura. La cosa está así, no la puedes cambiar. Y si la intentas de cambiar, cambia tú a mejor. De momento estamos en el barrio, no en el sin estar, escuchando hip hop y promulgando lo que sabemos ya. Y lo que no, tratamos de aprender. Conocimiento experto, en cambio de poder. Esta base a mí me gusta. Yo sé que vosotros también la queréis degustar, pero vengo aquí para magastar las palabras de este que tiene barbas como si fuese un Don Gaspar. Vengo limpio de toda caspa porque no tengo ni un pelo. Vengo fumándome un canelo y me da igual si alzo el vuelo. Y me da igual si no pueden pillar a este en sí. Hoy se encuentra en Celín puliendo, simplemente comprendiendo, improvisando. Se la voy pasando. Ahora se la paso al otro rumano, que yo también que sé que... yo qué sé. El otro rumano no tiene un BMW, pero te sube y vuela más alto que las nubes. Corro que te sube al cerebro y te deja cao como Mayweather o como Pacquiao, todo flipao. Todo fumado en un ring de cuatrilátero octogono, no me cago en tu padre, no soy un pulpo, pero tengo ocho brazos.
Tengo nueve vidas, tu madre es puta, eléctrico como una anguila. No soy Pikachu, pero estoy adicto a las pilas de los mandos de la Play. Joder, a mí no me vaya a joder, soy F13. Te digo, primo, dale a Play, entre tu otro tranquilo, en esto, primo, te vas a quedar, yo que sé, todo borracho, todo ciego, buscando un cacho en este mundo para apalancar, hermano. ¡Pum! Colga mi hamaca. ¡Plato! ¡Pum! Fumando. ¡Plato, pum! ¡Pásate el porrito, hermano! Lo he hecho yo más rápido. Se escuchó más alto, pero no más rápido. Te lo juro, conexiones sinápticas, pásalo. Yo lo hago así de escándalo. Y mira que si te suena sándalo, guapa los santos, al final me lo acaban pasando. Yo vengo estructurando con conexiones sinápticas. Y si te aplica, al final saldrá algo guapo. Mira Toyaco, se hace así de tranqui. Estamos con el Mickey. Lo hacemos fácil porque el rollo es sutil, así es el Guti, mira qué metástasis. Si soy un cáncer, un panzer para tu deleite. Lo hacemos con trucos como el hijo de puta del skater. Si es que ejecuta una métrica que hace pensar que este tío es la élite. Pero qué va que no, lo hacemos aquí los ocho. Y mira que no somos hostillizos, pero hemos salido del mismo coño. Cada uno con su madre, cada uno con su fortuna. Aquí normal que los perros ladren. Este tío mira en las dunas y pretende ser un Buda. Que viva la iluminación y no disimula. Este hijo de puta pretende hacer algo con la acción, you know, y sin ayuda. Sin ayuda. Sin ayuda. Ya. Dice. Sin ayuda. Sin duda, tú ya sabes, me la suda lo que piensen de esta peluda. Sí, por eso es que aquí te saluda, siempre con la misma risa. No hay quien lo discuta y disfruta de esta vida que es corta. Y es por eso que la gente se preocupa por cosas que no importan. Tú ya sabes que es predecible, pero las palabras siempre abortan con pensamientos, los cuales tú tienes ahí dentro. Y te cambia el chip, el mecanismo es contento. Yo qué sé, pero lo invento y me sale así. Yo fluyo por la base con un argumento. La vida es corta si no la cuida. Ten cuidado, hermano, no te rodees de Judas. Estoy bien rodeado ahora mismo. Yo quiero acabar con el hip hop en el abismo, en el acantilado de todo este progreso que todo el mundo quiere insertarme en el sexo. Pero no quiero, yo solo quiero sexo. De momento, hasta los 40 no voy a hacer nada. No voy a tener hijos, no voy a tener coche ni casa a comprar. Nada, no la quiero. Yo solo quiero disfrutar con el Nele, con el Dede, con el Kate y con el Mike. Ya digo todos los nombres de mi grupo. El humano no sé cómo se llama. Vaya suquete, hijo. Y lo insisto en su cara, no pasa nada, la vida es cara para el que quiera vivirla de esa manera. A mí con 5 euros para tabaco me vale la ramel. La vida no es cara, la vida parece puta. A veces es así, no hay quien lo discuta. Y aunque tú vayas de disimular y que no te insultan, me la pela, yo que sé. No voy de chulapa, tú vas de negrata, otros van de que las ponen a cuatro patas. Pero da igual, yo podré tendré más grande la dilata. Lo puedes entender, pero me la pela. Así va, con sus consecuencias. Como está el gobierno clavándola en Venezuela. Me cago en todas sus muelas y esto va sin presupuesto. Hip hop con cierta apuesto, por eso sueno así. Me rayo porque no sabía ni lo que quería decir. Improvisando de cualquier manera. Estamos aquí happy con un porro de weed. Y es lo que iba a hacer, talármelo pa' mí. Bello, no existe igualdad. En este mundo nos venden un gobierno, pero ninguno te dice la verdad. No existe piedad, ellos nos condenan. Son nuestra verbena, nuestra pena, nuestro dolor. Lo que yo siento se sumerge en humo que va como el vapor. Yo sigo viviendo de todo licor y al final no encuentro consolación, solo en el corazón siento este talento que voy puliendo rápido y a veces me sale muy lento. Solo es placer. No es prioritario, pero me hace enloquecer. Mira que se hace así de bien. Tenemos el tacto de un chef. Tú puedes ser el gourmet que lo cate. Aquí tenemos la manteca y sin cate. Venimos con léxico y sin palabrotas, sin idioteces, sin palabras o heces. Yo no sé de lo que te creces, pero al final aquí se cuece. Aparte de nuestras mentes, miles de tesituras para hacerlo de manera coherente. Porque sabes que yo soy muy loco, yo soy recíproco con los míos. Sí, al final te soplo y paso del ruido. Y paso del ruido. No, no, estaba al fondo de la vida.